Y cyfnod yma wedi bod fel o ran gwaith, fi'n gwybod ni'n sôn am pethau personol, ond mae wedi bod yn her weithiau gweithio, ond trwy'r her ni wedi cael lot o pethau da yn dod allan o'r gweithgareddau ar-lein. Y peth gyntaf yn amlwg yw, fel ni wedi bod yn gweithio ar y cyd gyda Gwent ifanc, mae hwnna wedi bod yn gret i gallu gymdeithasu gyda pawb a dod i nabod pobl yn well sydd wedi bod yn gret. O ran ochr fi hefyd, dwi wedi mwynhau wneud stuff fel Scrabble Cymraeg ar-lein. Dwi wedi cael rhywun yn chwarae gyda fi am y tro cyntaf dros y cyfrifiadur, a dwi'n gobeithio jyst tyfu hwnna'n fwy a fwy nawr. A yn geisio cael mwy o bobl i ddod i ymuno mewn, a bydd e'n gret achos dwi ddim yn dda iawn gyda geiriau, so fi'n colli pob wythnos o fel 200 pwynt, so bydd e'n gret cael rhywun arall i helpu fi mas. A fi'n gwybod dyw Delyn ddim yma heddi, ond mae hi wedi bod yn ei gwaith caled iawn hefyd. Fel o rhan amser stori hi, fi'n gwybod mae wedi bod yn rili dda, a clwb darllen hi hefyd. Mae'n gwneud lot gyda storiau darllen, a ni wedi cael llwyth o bobl yn ymuno mewn, a mae'n hapus iawn gyda hwnna. Sydd wedi bod yn gret. Gwy? Ie, dwi'n meddwl y peth mwy llwyddiannus i fi o ran y cyfnod yma, a pethau sydd wedi tyfu, yw y sesiynau bore a coffi ni, dwi wedi dod i nabod pobl ardal ni gymaint mwy na bys ni fel arfer. Sy'n meddwl fel mynd i bore coffi, mae yna 10 ohonych chi fel arfer o gwmpas bwrdd mewn tafarn eitha swnllyd. Mae'n gallu bod yn eitha anodd weithiau i cael y one-to-one sgwrs yna hefo nhw. Especially fel os ti yw'r swyddog sydd wedi mynd yn arfenter, ti'n teimlo ti'n gorfod mynd a rhannu dy hun o gwmpas. Ond be dwi wedi ffeindio efo'r bore a coffi, yn aml weithiau jyst un person sydd yna am tua 5 i 10 munud ar y dechrau. Dwi'n cael sgwrs eitha da efo nhw. Mae rhywun yn gadael, mae rhywun arall yn popio mewn am y bore coffi. A dwi jyst yn teimlo dwi wedi dod i nabod pobl ardal ni yn rili da. Yn bersonol, llwyddiant fi yw dwi wedi cael mewn i beicio. Dwi wedi prynu beic newydd. Dwi hefo set i mab fi ar y cefn. A dwi'n trio wneud mwy o mwy. Dwi wedi setio fy hun sialens. Aim low to achieve yw motto fi. So dwi wedi mynd i seiclo 50 milltir yn mis Gorffennaf. Morgan gyfdio methu bod yma. Dwi'n gweld llwyddiannau fo, mae o wedi llwyddo i cael llwyth o pobl i cyfieithu gemau fideo. Mae wedi llwyddo cael just cynnydd fan'na. Dwi'n meddwl mae'n achievement mawr, llwyddiant mawr gan y fo. A mae dal i tyfu, a mae dal i wneud mwy. Dwi'n gwybod mae o'n cyfieithu rhywbeth fwy hun ar hyn o bryd. A mae hwnna'n, dwi'n credu yn enwedig y to ifanc i oedolion ifanc. Mae'n elfen bwysig iawn o trio cynyddu defnydd Gymraeg. Mae'n eitha exciting hefyd, fel rhywun sy'n gwylio o'r tu allan. Yr holl newidiadau sy'n digwydd, a mae'n esbonio stuff i weithiau be mae'n neud, a mae'n hollol mynd dros top pen fi, cos dwi ddim yn person computer gaming. Ond mae'n swnio'n cool, a unwaith mae wedi wneud yn un mawr mae'n neud, dwi'n mynd i cael go yn chwarae fo, dwi'n meddwl. Mae Gwent ifanc wedi bod yn rili da, a mae fe'n neis bod ni wedi fel adeiladu cymuned agored i bobl ifanc 18. Bys ni'n dweud, fy marn i fi'n ystyried fel fath o bracket meddyliol o bod yr un fath o beth ifanca. Mae wedi bod yn da, cos mae fy mor agored nawr, a bod sesiynau yn Wenglish ac yn cynnwys Saesneg hefyd, mae marn i mae fe'n bwysig i cymuned agored i ddysgwyr, a unrhyw un i teimlo fel gallu cymryd rhan ac ymuno mewn, na bod angen i rhywun cyrraedd safon neu cyrraedd lefel ble maen nhw'n gallu dweud bob gair neu methu ymuno. Mae wedi bod yn rili cool yn fy marn i, bod ni llwyddo i denu rhywun o Loegr, o Caerlu'r. Ni wedi cael cwpl o bobl sydd yn byw yn wledydd arall, yn Canada, yn yr Almaen, o'r Unol Daleithiau, so mae wedi bod yn rili da.